Tere tulemast vaatama veebruarikuist QTV-saadet. Minu nimi on Johanna. Ja mina olen Oliver. Vaatame üle, millega tegeleti meie koolis veebruarikuus. Esimesel veebruaril külastasid meie kooli meediamooduli õpilased ERR-i ja BFM-i. Vaatame, mida neile näidati ja milliseks kujunes õpilaste päev pealinnas. Tervist! Oleme tulnud siis töökiit. Mida sa meile täna valmistad? Teen omletti. Ja omletti teen ma mitte tavalist omletti, vaid ma teen... Mis asja selline on? Ma teen pannkoogi omletti. Mis on omletti, mis on tehtud pannkoogist ise, et see on magus. 16. veebruaril osalesid vapramad õpilased ingliskeelsel kõnevõistlusel, kus kõneldi noorte katsumustest, Brexitist ja tulevikust. 16. veebruaril toimus inglisekeelne kõnevõistlus, kus osales 16 vaprat õpilast. Kõneldi filosoofilistel teemadel nagu noorte katsumused, Brexit ning milliseks võib kujuneda tulevik. Esimese koha sai 10. C-klassi õpilane Romet Peedumäe, kes 1. märtsil esindab meie kooliga Tallinnas inglisekeelsel kõnevõistlusel. Teise koha sai Kristin Raud 11. F-klassist ning kolmanda koha Ants Enari Kriisa 12. A-klassist. 17. veebruaril toimus meie koolis Globi konverents. Kokku kogunesid õpilased üle Eesti ning neile anti huvitavaid loengud. Loengutes õppisid õpilased kasutama Globi portaale. 17. veebruaril toimus meie koolis Globe õpilaskonverents. Globe on ülemaailmne koolide keskkonnauuringute haridus- ja teadusprogramm. Meie kooli tulid õpilased üle Eesti, kes on seotud Globe-programmiga, et nad saaks õppida kasutama Globe-portaale ning kuulata huvitavaid loenguid. 23. veebruaril tähistati pidulikult Eesti Vabariigi 99. sünnipäeva. Külalisesinejaks kutsuti kohale professor Aadu Must. Vaatame, mida professor meie õpilastele ajaloost rääkis. 23. veebruaril tähistas meie kool piduliku aktusega Eesti Vabariigi sünnipäeva. Külalisesinejaks oli kutsutud professor Aadu Must. Eestis juba hakkasid oma riigi meeleolud kerkima ja üks Eesti kõige suuremaid poliitikuid läbi kõikide aegade, Jaan Poska, oli Kubermangu komissar. Õpikus me siiamaale kiidame teda Tartu rahu eest. Vähe kiidame selle eest, et selle ühe aastaga või vähemalt, vähem kui aastaga, veebruarist oktoobri 17, ehitas Poska tegelikult üles oma riigi vundamendi. Veel tegi põneva ettekande ajaloost õpetaja Jüri Jekimov ning isamaalisi laule laulis meie segakoor. Viiendal veebruaril avanes abiturentidel võimalus Ameerika suursaadiku kutsel külastada USA sõjalaeva. Heidame pilgu peale, mida meie abiturendid õppisid.
25. veebruaril külastas USA suursaadiku härra James Desmond Melville juuniori kutsel grupp meie kooli õpilasi USA sõjalaeva USS U-City. Laevas tervitas õpilasi kapten, kes saatis neid sõjalaevaga tutvuma. Abiturientidele näidati helikopteri angaari, radarit, kaptenisilde ning kortereid laeval. Veel tutvustati neile sõjalaeva ajalugu. Õpilased kuulsid meeskonna liikmetelt, et mitu kuud kodust eemal olles igatsevad ameeriklased oma peret ja koduseid toite. Aga kõlama ei see, et nad saavad Eestile kui liitlasele tuge pakkuda, on miski, mida nende pered aksepteerivad. Ja ongi selleks korraks saade läbi. Kohtume juba märtsikuus.